Үтүө күнүнэн оҕолоор! Мин аатым Ньургуйаана. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэм төрөөбүт дойдум Өймөкөөн туһунан. Мин дойдум Өймөкөөн улууһа аан дойдуга тымныытынан биллэр. Манна 1926 сыллаахха Сергей Владимирович Обручев диэн чинчийээччи 71 сылы 2 градус тымныы сурукка киллэрбитэ. Дорообо Чысхаан оҕонньор! Дорооболорун оҕолоор! Оҕолоор, бу Чысхаан оҕонньор, кини норуокка биллэр тымныы оҕуһун уобараһа буолар. Чысхаан кыһын аайы тыйыс тымныытынан биһиги дойдубутун бүрүйэр. Оҕолоор, Өймөкөөн сирэ тымныытынан эрэ буолбакка, дьикти, кэрэ айылҕатынан дьону-сэргэни сөхтөрөр. Ол курдук айылҕа биир дьиктитинэн буолар Лабыҥкыр абааһыта. Биһиги өбүгэлэрбит үһүйээннэринэн бу күөлгэ сэдэх кыыл үөскүү сылдьыбыт. Балыксыт көрдөҕүнэ, болуот икки өттүнэн кыыл улахан харахтара көстүбүттэр. Сүдү кыыл өлбүтүн кэннэ кинини биэрэккэ бырахпыт. Кыыллар көтөрдөр этин сиэбиттэрин кэннэ төбөт уҥуоҕун аннынан табалаах киһи ааһара эбитий. Өймөкөөн айылҕатын өссө биир дьиктитэ өйүмү. Өйүмү сэттион да кыраадыс тымныыга томмот. Сахалар ытыктыыр кыылбыт чөһөгөй оҕото саха ата буолар. Бадаранныыр эрэ барыылаах эрэ түргэниир эрэ түһүүлээх Көтөр быылыы тэрэ көлө көмөрө суһал быылыы тэрэ соноҕоһум. Саас аайы биһиги ытыктыыр эбэ хайабытыгар күөх ньургуһуннар тахсаннар биһигини биэрдэллэр. Оо, үчүгэйин, кэрэтин! Биһиги төрөөбүт дойдубутун олус таптыыбыт. Оҕолор, дойдугутун таптаан, харыстаан, көрсүөххэ диэри!